So vamene vari kutikonga vamene sivakwanisa kumva CiChewa tizaverenga Bible matsatane muchizungu kuti tikupaseni koni road yomwe tizapita nayo pomwe tiri kulankhula za munyamata Joseph mu Bible. Iyi ni book ya Genesis. Tizaverenga Genesis 37 kuchokera pa verse yake ya 2 kufika pa 28. Leso tizakuruza tizatamanga kuti tione kuti tingatandizane bwanji chifukwa cha nthawi. So Genesis 37, verse 2 to 28. Verse number 2. These are the generations of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brethren, and the lad was with the sons of Bilhah, and with the sons of Zilpah, his father's wives, and Joseph brought unto his father their evil report. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceably unto him. And Joseph dreamed a dream, and he told his brethren, and they hated him yet more. And he said unto them, Hear, I pray you, this dream which I have dreamt. For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose, and also stood upright. And behold, your sheaves stood around about, and made obeisance to my sheaf. And his brethren said unto him, Shalt thou indeed reign over us, or shalt thou indeed have dominion over us? And they hated him yet the more for his dreams and for his words. And he dreamed yet another dream, and he told his brethren, and said, Behold, I have dreamed a dream more. And behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. And he told it to his father and to his brethren. And his father rebuked him, and said unto him, What is this dream that hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee to the earth? And his brethren envied him, but his father observed the same. And his brethren went to feed their father's flock in Shechem. And Israel said unto Joseph, Do not thy brethren feed? I'll read again. And Israel said unto his brethren, Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, and I'll send thee unto them. And he said unto him, Here I am. And he said unto him, Go, I pray thee, see whether it be well with thy brethren, and well with the flocks, and bring me word again. So he went out of the vale of Hebron, and he came to Shechem. And a certain man found him, and behold, he was wandering in the field. And the man asked him, saying, What seekest thou? And he said, I seek my brethren. Tell me, I pray thee, where they feed their flocks. And the man said, They are departed hence, for I heard them say, Let us go to Dothan. And Joseph went after his brethren and found them in Dothan. And when they saw him afar off, even before he came near unto them, they conspired against him to slay him. And they said one to another, Behold, this dreamer cometh. Come now, therefore, and let us slay him, and cast him into some pit, and we will say, Some evil beasts have devoured him, and we shall see what will become of his dreams. And Reuben heard it, and he delivered him out of their hands, and said, Let us not kill him. And Reuben said unto them, Shed no blood, but cast him into this pit that is in the wilderness, and lay no hand upon him.
that he might rid him out of their hands, to deliver him to his father again. And it came to pass, when Joseph was come unto his brethren, that they stripped Joseph out of his coat of many colors that was on him. And they took him and cast him into a pit, and the pit was empty, there was no water in it. And they sat down to eat bread, and they lifted up their eyes and looked, and behold, a company of Ishmaelites came from Gilead with their camels, bearing spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt. And Judah said unto his brethren, what profit is it if we slay our brother and conceal his blood? Come, let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh. And his brethren were content. Verse 28. Then there passed by Midianites, merchantmen, and they drew and lifted up Joseph out of the pit, and sold Joseph to the Ishmaelites for 20 pieces of silver, and they brought Joseph unto Egypt. That's verse 28. Amen. Ndari kufuna kuti pamene tiyenda na chizungu tipunzire tione kuti utenga watu wakarapota ni siku ya lero. Then nizapita mchichewa mwatsatane koma nzango rankura nkani ya Joseph vambiri tinaiverenga ndiponso kati tinaiverenge tinamva ena ari kuitumikira. Nafuna kuti nikupaseni picture yamene ionesa kuti tikaverenga buku ya Hebrews 10 verse 1 ikamba kuti zonse zinali kuchitika kumabuku yanalembewa ndi aneneri ndi Mose ndi Masalimo, chinali mutunzi wa zinthu zabwino zomwe zinali kubwera. So iyi buku tikaikonga kuti itirangiza ise kuti unali mutunzi womwe unali kubwera musogoro umu, kutanthauza kuti nkhani yonse yamene Joseph anali kupitamo kapena kuchita unali mutunzi wa zinthu zabwino zomwe zinali kubwera kusogoro. So chituonesa kuti Joseph anali mutunzi wa Yesu Kristu womwe anali kubwera. Joseph anagulisidwa ndi abale ache. Ni chimodzimodzi momwe Yesu Kristu sanagulisidwa na wanthu akunja, anagulisidwa ndi abale ache omwe anali kuyenda nawo. So tizaika zinthu zoparana kuti tione kuti Joseph choona anali kutuonesa ise mutunzi wa Yesu Kristu. Kuri Utenga Apostle Wisdom analalikira I think 2-3 months ago kutanthauza kutuonesa ise chimvwiri cha Yesu Kristu muri Joseph. Ndiye pamene nizagwira siku ya lero kuti tione kuti Joseph nichoona uyu muntu unali mutunzi wa Yesu. So Joseph agulisidwa ndi abale ache. Abale ache sana mugulisa chabe palibe kanthu. Pamangala china chimalengesa kuti Joseph agulisidwe. Joseph anakala ndi chiloto chomwe anakala nacho, anali ndi abale ache ndiponso anapita kukajula mauzo. Anaunjika mauzo wina na mauzo ake. Ndiponso Joseph chiloto anauchinenera kwa abale ake ndikuti taonani pomwe tinali kujula mauzo, uzu wanga wankala uli chilili kuyimirira, koma mauzo anu anali atagwada pansi kugwadira uzu wanga ine. Chinali chineneri ichi chomwe Joseph anali kupasa ku babale bake. Okay. Taona ni kubwera kwa Yesu Kristu. Bene Isaiah wanenera kuti kuzabadwa mwana uyo ziko la pansi zankala papewa pake. Uyu mwana uyu ni wamuyayaya. Uyu mwana uyu ni mwana wa chitontozo kwa ife. Uyu mwana uyu ndiye Mulungu omoyo. Uyu mwana ndiye tate. Joseph agulisidwa kamba kachineneri chamene apasa kwa abale ake kachiloto chomwe analota. Yesu anagulisidwa because kunenderewa kwa Yesu sikunayambire siku yamene anabadwa. Kunenderewa kwa Yesu kunayambira Mose pamene alemba buku ya malamulo zonse pamene zinali kuchitika kuchokera kuchilengedwe cha Adamu. So Joseph aunikira wanzake, aunikira mabrothers wake, aunikira babale wake. Taonani
niona kuti mauzu yanu yagwadira uzu wanga ine. Sana tantauza meaning kuti kugwada kwa mauzu anu kugwadira uzu wanga ine. Kutantauza kuti inu kusogoro komwe tiri kupita muzakani gwadira ine. Sana oze zote. That's why in Isaiah pamene bali kunena za Yesu Kristo sibaleta potuwa kuti ni uyu because ni chimviri kulibe anali kuvomekezedwa kuchireta potuwa kotere because anali kubwera mwine wa chimviri kuzaonekera ku bantu kuti ndine chimviri chomwe chinali kulankuliwa ku malembedwe yonse. So the reason why Joseph pamene aleta chiroto sawa uza kuti kusogoro mzali kwatira koma iwo chifukwa cha utalakala na maso ya kuona ndipo anali kumuzonda banayamba kumumasulira chenelere chomwe anapereka uzikuza nishutantauza chanu utantauza kuti ise tisakugwadira kusogoro pamene tiyeni pena kamba kuti tuka chenelero chote awa bantu banayamba kuzonda brother wao maningi popeza banali kumuzonda kale. So vamuzonda kamba kachinenere vamuzonda kamba kachiroto chomwe anarota kuvaonekira pantawo yotere. Joseph anabwerangana na chiroto china chomwe anagona ali kuona kuti zuwa ndi mwezi noti nyenyezi zeka. Chiroto chachinja chimwe chimvera pafeta ti uzu atini uzu wanu wagwadira uzu wanu ankara na chiroto cha namba 2 akamba kuti si nyenyezi zoka zakumwamba zomwe zagwada koma niona zuwa na mwezi zagwada. Ndipo anauza watate wake chiroto chomwechi watate wake wakamba kuti vanamuleza kuti usarangule zote ukamba kuti ine na mamai wako tizakugwadira iwe koma nkarachete usauze wina aliyense izi because watate wake wanaziwa kuti mwana apita pangozi ya chiroto chomwe anankana nacho. Romba ona babale wake wanatenga nkosa kuka diesera ndipo watate wake wachosa watuma Joseph kuti pita wende ukaone kuti babale wako komwe bali ku vetera nkosa ni kuti siwana ziva kuti romba mwana vamutuma kupita kuti aenda kapite mavuto. Josefa ananyamuka ndiponso anaenda. Ali kuyenda anapeza kushekema kuti vachokapo kudara ndiponso anakumana ndi muntu kumufunsa kuti abantu vatiyesera kuti nkosa ndiponso ndiye pamene anamuuza komwe vanali kutiyesera nkosa ndiponso anapita komwe uko. Pamene anafika uko mau yomwe vanakamba ma brothers wake ni akuti abwera olota afika achitabwino tizamuona lero kuti viroto azavirotera kuti. So Afrika chabe so anampase mpada koma vanayamba kuganiza kuti uyu mufana uyu akondewa maningi na mdala. So uyu mufana ichifunika ngara chimaliziro afe lero so tione ngati viroto vake azakavirotera kuti. Mwai Ruben anali pafupi vagwira mwana choyambirira chomwe vanayambirira kuchita ni kumpoka jacket lomwe watate wake vanamutungira labwino jacket ya mabati so yosiyana ili nkani na tikafuna kuti tilalikire kani ya jacket ya Joseph. Okay, vanamugwira mwana na kumutenga chija chintu ndiponso vanachijuba ndikutenga nkosa vanapa mwana wa mbuzi ndikutenga magazi ndikuzoreka ku jacket ija nokamba kuti uyu apedwa siku ya lero so tizaenda na ichi jacket tikaonesere mudara kuti mdara mwana wako alumiwa na nyama za msanga taona jacket romona mtungira tabwera nayo. Ruben anafika nokamba kuti musapae uyu mnyamata magazi yake ndiye magazi yatu ife so tikamupa magazi yake yazankara umanja mwatu ife tentisakire pamwene tizamutayira ndiponso uku kunali kuchipururu taipira hiki wanatenga mnyamata ndikusakira mgodi omwe vanamponyamo mu mgodi kambaka kuti Ruben anapepa kuti tisamupe wamponya mgodi. Bible yakamba kuti mu mgodi momwe vanamuponya Joseph munalibe manzi. Okay, ndiye vindu momwe nifuna pamene tiyenda tizirangane mu mgodi momwe Ruben Joseph anaponyewa munalibe manzi. Tantauza kuti mu mgodi momwe anaponyewa Joseph munalibe umoyo.
Okay. So manje ali mukati muja anakala muja mukati tikawerenga story gwimesa uja mwana analira kuzunzika ndi mtima but pomwe anafika mu mugodi anapempera kuti kukamba kuti kulibe muntu pazikora pansi omwe angate kunipulumusa ine koma inu Mulungu wa Atate muli kumwamba mungakwanise kunipulumusa ine kuchokera muno mu mugodi. Ndiponso akamba kuti ma Ishmaelites wanafika ndiponso wafika Ruben anakamba kuti tete mtenge uyu mwana timuchose mu mugodi timugulise. Ndiponso bose banagwirizana banamuchosa uja mwana mu mugodi ndiponso banamugulisa. Chamene ndifuna orangane nichi pomwe tili kurakura iyi story ya Joseph. Kuponya wa mu mugodi momwe mulibe manzi yatantauza umoyo. Ndiponso tikabwerera kuli John akamba kuti umoyo ndiye mawu ya Mulungu. Because mawu ya Mulungu ndiye umoyo omwe tili kupema siku yali. So Joseph aponya wa mu mugodi momwe mulibe manzi. Tantauza kuti Joseph anafa pa nthawi ija. Taona Yesu pomwe ali kubwera. Yesu sapita pa mtanda kukapedwa avala gaoni yake ija. Pamene anagwiriwa chabe ndi adani wake kuti amugulise. After agulisidwa vanatenga chovala chake ndiponso vanang'amba. Ndiponso vanachitaya pansi na kuyamba kuchairapo njuga pamene pale. Joseph agwiriwa na mabrothers wake vakalibe kumponya mu mugodi. Vatenga jacket yomwe anapasiwa ndi batate wake ndikuing'amba ndiponso ndikutenga magazi yankosa ndikuika. Sivanaziva chinthu chimozi. Pomwe jacket izori wa magazi yankosa ichita confirm kulisa tena likubwera siku ya lero kuti Joseph anafa. Because pa nthawi ija Joseph anali mutunzi sana likufunika kuti iye afe kunali kufunika kuti kufe kosa because kosa yeni inali kubwera musogoro umo. So anali kutiunikira ise kuti jacket siyenda chabe palibe magazi kutantauza kuti nkosa sinachite bwanji sinafe. So Joseph aponywa mu mugodi mulibe umoyo Joseph anafa. Yesu bati yake bayitenga bayijuwa ndiponso bayamba kuyisobereza. Yesu aenda pa mtanda alibe gaoni yomwe anali kuvala. Joseph apita mu mugodi alibe jacket yomwe batate wake wanamukonzera. Joseph atosowa mu mugodi agulisiwa. Yesu anachoka mu mugodi achoka kwa kufa akara ndi umoyo. Yesu akwezedwa aleka kunkara chinkaridwe chapazikora pansi. Joseph pomwe ali kuchosowa mu mugodi kugulisidwa sivanazive kuti Joseph kumugulisa kumene wamugulisa kuma Ishmaelites glory ya Joseph yayamba kuyenda iwonekera Roma because Joseph sembe sana agulisiwe sembe saa dakamkara prime minister mu Egypto. So agulisiwa kuti aende muziko ya Egypt. Muziko ya Egypt ndiye mwamene akwezedwa. Yesu auka kwa kufa ingati sauka kwa kufa sakwezedwa. Yesu auka kwa kufa kuuka kwa kufa akwezedwa iye Roma ndi atate wake. So pali zinthu zomwe ziyenda ziparana pali Joseph na Yesu Kristo. So Joseph atuonesa ise mutunzi wa Yesu ndiponso Yesu ndiye chizindikiro cha mutunzi unali kuonekera muri Joseph. Nikarangana mdara Jacob anali kuchita represent vintu vitatu pantau iyi yaula ikometri nayo siku yale. Jacob anali kuranganira mutundu omwe unali kupulumuka. Jacob anali kuranganira mutundu abantu ali osoba futi amene anali kufunika utenga wa Mulungu kuti apeze chipulumuso. Jacob anali kuyimirira futi pa chigawo chonkara ndiye Mulungu tate umoyo. So nizasi masura izi zinthu zitatu kuti tiendere pamozi uone mu malemba kuti zomwe tili kuphunzisana tiphunzisana mutunzi but chizindikiro ndiye Yesu Kristo omwe anali kubwera. So Joseph alowa mu Egypto ndiponso akwezedwa kamba kachiro tuchomwe anakwalisa kumasula Farao chamene analota. Yesu auka kwa kufa ndiponso akwezedwa alowa kufumwa kumwamba atitumizira ife mzimu woyera kuti tinkale na chipulumuso atipunzise mzimu woyera atipase chokudya chabwino. So ndale kuti nifune tilankule tione kuti nizoona kuti Joseph unali mutunzi
wa Yesu Kristu omwe anali kubwera. But palinkani ina yakambika palinkani yokamba kuti Joseph anali kukondedwa ndi mdala kamba kakuti ndiye mwana anabadwa pa ukulu wake. Iyi nkali ina kuseri kwa Joseph kuli Benjamin. Benjamin ndiye anali last born. Joseph akondewa kamba kachani ingati ni kubadwa kwa ukulu kwa mdala. Wamene afunika kukondewa pankani ni Benjamin, not Joseph. So pali tanthauzo ina ilipo apa yomwe tizagwira bwino msogolo momwe tizaenda tizakhala nayo iyi programu takamba pali nkani ya kubadwa kwa mwana pa ukulu wa Jacobo, pali nkani ya jacket yomwe Joseph wanampangira wa mdala. Nkani yomwe tizarangana masiku yali kuza kusogolo, but siku ya lero ndifuna tirangane pa chamundu chechikamba kuti wamene ali kupulumusidwa Sagula Utenga. So tizaenda mu book ya Genesis 43 kuyambira pa verse yake ya 3 tizamba kuyenda nayo pansi, but muyambire pa 1 ndiponso muzayimirira pa 5. Apa ndipo tizamba kuyenda bwino matsatsa no tipunzisane utenga wa Mulungu wamene uli na chapa mutu chokamba kuti wopulumuka Sagula Utenga. Genesis 43 verse 1 kufika pa 5 ndizamba ukuza kutipitirizani Roma chizungu tikuruze. And the famine was sore in the land. And it came to pass, when they had eaten up the corn which they had brought out of Egypt, their father said unto them, Go again, buy us a little food. And Judah spake unto him, saying, The man did solemnly protest unto us, saying, Ye shall not see my face, except your brother be with you. If thou would send our brother with us, who will go down and buy thee food. But if thou would not send him, we will not go down. For the man said unto us, Ye shall not see my face, except your brother be with you. Amen. Ndipo njala inakula mdzikomo, ndipo panali pamene atata kudya tirigu yense anatengayo ku Egypto. Atate wao anati kwa iwo, Pitaninso mukatigulire ife chakudya pang'ono. Ndipo Yuda ananena ndi iye kuti, Muntu uja anatirimbitsira mawu kuti, Simudzaonanso nkhope yanga, koma mpwanu akale ndi inu. Ndiko ngati mudzatuma mpwatu pamodzi ndi ife, tidzatsikira ndi kugulira inu chakudya. Aba banyamata kumbuyo uku njala yataroba mu Kenani. Mudala anatuma bana kuti pitani kaguleni chokudya kuti ku Egypto, because ku Egypto kunali chokudya chomwe Joseph anasamalira atasiriza kumasulira chiroto chaba mudala omwe anali kunkala nawo cha ng'ombe zili 7 zoyonda, ng'ombe zili 7 zonenepa, kutandaza kuti 7 years inali na chokudya chosekemera chabwino, 7 years inali ya njala. Amdala anakweza Joseph kuti 7 years yaibweresiza konesa kusunga chokudya, koma iwe omwe waonesewa ndi Mulungu kuti kubwera njala 7 years ndiwo ungakwanise kusunga chokudya chomwe aliyense azadya kuti 7 years ikapite. Wow. Ulendo watu wayamba wamene apulumuka samagula chokudya. Ananyamuka nyamata anapita kukagula chokudya. Pomwe anafika Joseph anaziwa kuti awa ndi abale anga aja ananigulisa. So chomwe anachita anawapasa zokudya ndikutenga makobiri ndikubwezera mu matumba yawo yomwe anali kuika vokudi. Ndiponso anakamba nawo, kodi muchokera kuti? Awa twanayamba kumasulira komwe wanali kuchokera ma brothers bake. So chomwe anachita anawafunsa kuti kodi muli na mfana wanu wina? Analambula kuti aliko. So anabauza kuti pitani mfana wanu nizamufuna kuti mukabwere naye siku lomwe muzafuna kubwera kuzagula chokudya sote.
Ndiponso anaita emphasize kuti ingati simubwera na mufana wanu kuza naye kuno simuzaona nkope yake. Sana kambe kuti simuzapasi wacho kuti. Akamba kuti ingati simupezeka naye. Niberengere verse 5. Nifuna ongere statement hili kwa. But if Gambira 3. And Judah spake unto him, saying, The man did solemnly protest unto us, saying, Ye shall not see my face, except your brother be with you. Except your brother be with you. Not to put your brother one akale anymore. Brother one afunika kunkara ndi inu. Mukankara naye inu kope yanga muzayona. Pali vindu vabwina. Na inarangura kuti mdala Jacob alina chigawo chomwe asunga Benjamin wamene afunika kuyenda ndi ena, kupezeka ndi ena kuti akwanise kuona nkope ya Joseph. So nikarangura kuti mdala Jacob apezeka pa chitunzi cha Mulungu omwe anachita arawo Yesu Kristu kuza pa dziko lapansi kuti tikwanise kukasonkana naye. Stiona Mulungu ingati stili na Yesu Kristu. Okay. So Mulungu atiletera ise Yesu, ndiponso tikankare naye Yesu tikwanisa kuona nkope ya mdala. Amen. Okay. So ndarira kuti mdala Jacob apezeka pa chigawo cha Mulungu. 1. 2. Juda akamba kuti ingati uja muntu anakamba kuti ingati stienda na mfana wa nkope yake sitizaiona. Okay. So iwe mdala iwe utipase uyu mfana tiende naye. Tikaenda naye ife, tikapezeka naye ife, nkope ya uja mtu tizaiona. Ndiponso tizapita tikakugulire vokuja vomoza bwera udye. Juda afuna kugulira mdala vokuja kuti mdala abwere adye. Juda su kudya iwe pamene ukamba kuti ngati su tipasa mfana stienda. Okay, Juda ankara osaenda iwe nene tonse tizafana njala. But Juda ayuzika mawe kamba kuti ingati suni lolo kuti nipite na Benjamin sinizapita ukakugulira vokudya kuti udye mdala. So nipase uyu tipite naye kuti nkope tikaiona. Juda afika pa chigawo chomwe apanga uyu mdala kunkara membara kapena muntu omwe afunika kuleterewa utenga kuti adye ndiponso apulumuke. Leso ina linarangura kuti mdala Jacob alina maroya omwe anasovera yali yambiri. Ankara ndi muntu afunika kuleterewa utenga kuti adye. Muntu amene amaleterewa utenga kuti apulumuke ni muntu omwe ayembekezera kuphunzira. Okay. Then manje akamba kuti tipite na uyu mwana, tikapita na uyu mwana kope ya uja muntu tizaiona. Uyu ingati stili naye nkope tizaiona. Kutantauza kuti Benjamin anali kunkara pakati pa brothers wake, but siwanali kuziva kuti muntu amene tili naye pano ndiye chokudya chomwe ichi ndiye pali key apa. Uyu muntu tikapita naye uyu zonse zinthu zizapezeka nazo. But ona Joseph loyo omwe anachita Romani. Brothers wake achabaziva bevesi banamuzive. Atini? That's why anali uzinga mawu yokamba kuti uja muntu akamba so. So anali kamba kuti Joseph akamba so. Anali kamba kuti ndala uja muntu akamba kuti sizaona kope yake. But Joseph anali kubaza brothers wake ni wameni. Kulimbe Luka 10 kamba kuti kulimbe omwe aziva Mulungu. Kulimbe omwe aziva Yesu Kristu. Okay. Kunja kwa awo omwe Yesu Kristu anasanka kuzionesera kwa iwo. Mulungu aziva Yesu. Yesu aziva Mulungu. Baziva na babiri. Nanga ise kupe bamene muziva. Then abwera eve manje kuzatiziva ise. Iwe Desmond za kutuma mfana wangu kuti ipito kadalikira utenga. Nazivika. Okay. Ayamba kuziunikira, ayamba kuzionesa kwa ife kuti timuzive. Joseph sazivika ndi brothers wake. Eve abaziva. So chomwe anachita anaziva kuti utenga
womwe ufunika kupulumutsa aba bantu suguliwa ndiponso sugulisidwa. Ukapeza muntu agula utenga wa Mulungu, si mbado wa Jacobo, si bana ba Jacobo. Amen. Bana ba Jacobo kulibe anagula chokudya ku Egypto. My brothers wa Jacobo bose banali kupasiwa chokudya for free. Ndiye reason why wapimiliwa atenga drama zao nozibwezera mu matumba yawo pamene muja mu masaka ndiponso bazayenda. Pomwe bazabwirira ku nyumba baenda ku Sagula so bapeza kuti mukati munali drama sikunatengiwe na ngukoi. Joseph waisuna kutenga drama zomwe babale bako bali kuleta. Joseph anali kuchita act chinali chimvwirivwiri cha Yesu Kristu omwe iye afunika kuvutikira ma brothers wake kuti wakapulumuke. Okay, paseni drama vakuno siva drama ave vakula na drama ni ma foreigners ya avasivapulumuka. Okay, avapulumuka Utenga wamene wapulumusa abantu suguliwa no free. That's why babwezere wa makobiri yawo bafika ku nyumba bauza mudara kuti iwe segura tuonesaka yako kusegura kudoka kuti mkati mulindara. Nanga iwe asegura abeza kuti mkati mulindara. Nanga bonse ndirama za bweze. Sibana bweze vokudya kuti please the papa muzatimangisa ndio zakati kanira next time. Nyabura ni vokudya mubweze mukabauze kuti mwayibara ndarama mujana. Banatenga vokudya banashita bwanji banadya. Ndiponso wanasunga makobiri. Ndiye pamene abweza apo Roma mdara kuoza kuti vokudya vomwe munatiletera vita. Iya ivatsira pitani futi mkatigulireko ving'ono. Bible ikamba kuti ving'ono noti vambira. Pitani futi mkatigulireko vokudya ving'ono. Waziwa kuti nkani yafika hapa manje. Siri pachokudya nkani yafika hapa. Ili pankani yompereka Ruben kuti aenda kakumane na Joseph. So manje mdara sti Peter poka hapo watatilola ife Peter di Benjamin. Good. Benjamin tiende naye. Mdara anadandaula. Iya nilira pano. Mwana wanga wina anasoba. Nilira pano ntengere futi akakasara kakuma lasti upite nako baende bakamange futi. Bati chifukwa chakuti wakamba kuti anashita pledge Juda kamba kuti zonse zisachitika pali mwana uyo ine ndine nizaroba pamulandu uyo. Chifukwa chaichi taona mdara manje bamene kamba kuti mdara anali na roho ikulu Jacob. Auza anyamata kuti pitani kumunda uko. Choroni zipaso za bwino zonungira bwino zonse muzike pamozi. Pomwe muri kupita kuka tigulira zokudya mumuperekere uyu muntu. Saka makuti Joseph uyo muntu amene uyo mumuperekere. Jacobo mudara wankana na mtima wa masuka bwanji kuchosa paso za bwino za kutuka pase muntu omwe suziwa. Uyo muntu omwe afunisisa kuti atenge mwana last born asana. Ndiponso wina asana kudalali mundende kwa meneo. Juda pitani kumunda chorani zipaso. Ya zipaso zema chorani za bwino. Yamana na drama zinabwerera last time. Apa Jacob wabwerera ku mundu. Sasa ndasala kuti mwe tiri kudya pano hivi. Siviguliwa ni ba free. Tengane drama zijamuperekere mukamuza kuti munaivala last time munatibwezera ndarama. So times 2. So mwe mzaenda kugula hapa mnyamule drama. Na izi yazamene munagula last time mnyamule drama. Musapelera hapo mpaso nyamulani. Nyamulani Yesu Kristo huyu Benjamin ndali naye. Nipasa niko ni John 14 verse 6. John 14 verse 6. Nione zili kwa. Jesus saith unto him, I'm the way, the truth, and the life.
No man cometh unto the Father but by me. Kulibe omwe azaza kwa Tate koma mwa ine. Joseph auza ma brothers ingati simuli na Benjamin simuzaona nkhope yanga. Yesu akamba kuti ndine njira, ndine umoyo, ndiponso palibe omwe azaza kwa Tate omwe sapita mwa ine. Kutanthauza kuti ingati ni buku yamene ifuniwa paja kuti munthu afike, ukaenda so pakubweza ndisindiwe. Chamene uchita uchita chani, utenga buku ndiponso uivala, ukaivala cha uyenda so. Ni wameno sibarangana iwo oli mkati barangana buku ndiye ifunika, ndiye qualify kupita pati. So kulibe angaende kumwamba iwe na ine urukuona na mulungu iwe naye, mulungu aona na Yesu Kristo. But question ni yakuti kodi Yesu Kristo iwe uli naye? Yesu Kristo ankara mwa iwe muyanjana na Yesu Kristo, because pamoja kupita kwa Tate Yesu Kristo ndiye aonekera. Ndiponso kuroba kwa Yesu Kristo uroba iwe. Naso akamba kuti kulibe omwe afika kwa Tate wamene sapita mwa ine. Joseph auza ma brothers wake kuti simuzaona nkhope yanga kufikira munkale ndi Benjamin. Benjamin tiye fana wanga. Muntu akakuza kuti nkhope yanga suzayiona kufikira na muyadi sunga ngeni. Tali kwa menyo safuna nokuona. But kuti chimozi chemwe chimarengesa kuti nkhope yake uyione. Nichija chintu chomwe afunisisa kuti unkale na cheve. Amen. That's why Joseph achita demand pari Benjamin. Kuti Benjamin sabwera ali eka. Benjamin akabwera eka. Chimozi inu nkhope yanga simuzayiona. Inu mufunika kunkala ndi Benjamin kuti nkhope yanga muyione. So ninali kufuna kuti nikuunikireni pa verse yake ya John 14:6 yoyo ikamba kuti ndine njira, ndine umoyo, ndiponso kulibe wamene azaza kwa Tate kopanda kupita mwa ine. So tikwanisa kuona kuti Joseph asovera drama yomwe Yesu Kristo anali kubwera as a real image kusatiwonesera kuti ndine tuza kulowesa mfumo wa kumwamba. Musa namiwe boza na muntu wina kuti ndiye uyu. Oro mutenge ndani mbwere naye kuno nkhope ya Joseph simuzayiona. Ingati simutenga Benjamin, mutenge wina ali Yesu, mutenge mdara wamene mumunyamule so mupite naye nkhope ya Joseph simuzayiona. Tengani bamayi bake Joseph mupite nao nkhope ya Joseph simuzayiona. But Joseph afuna kuona Benjamin. Nkhope ya Benjamin akayiona aziwa kuti okay, wonse wabwera mu line ya Benjamin ni ba Benjamin. Kutanthauza kuti ni banga. Wewe uzapezeka ukali kupembeza bamayi bake Joseph. Vamfana vilibe nchito. Bamayi bake abakonda maningi. Bamayi bake Joseph chenti ambepo. Tizayiona nkhope imwe. Ndimo muna mbala mjamudo. Joseph isafuna bamayi bake. Ndiye pamene umaona wazatu wa Katoliki watenga bamayi bake Joseph kuyamba kuwapembeza baona kuti ufumu wa kumwamba bakana nawo. Joseph safuna bamayi bake, safuna batate bake. Joseph afuna Benjamin. Pesa tikakuuza kuti pamene upembeza kuti Maria ni bamayi bake. Pano pazikora pasi kuti anapano. But sabafuna. Chamene afuna ni mwana omwe ali kubadwa muli mkazo mbwere naye. Mukabwera naye ufumu wa kumwamba mulo. That's why Juda kunkara opuzisika kunkara muntu amene analikira choona sana chinje utenga omwe anatumiwa. Juda atumiwa kuti mukwanise kuona nkhope yake next time. Juda nakupasa assignment mbwere na Benjamin. Ndiye mtumiki wa bwino. Wamwe afika kuli mdala so kumuza kuti mdala sitikugulira vokudya kufikira utipase uyu mwana tiende naye.
anachinja sura Juda shuwa iwe ndiwe tate wapani uziva ndiwe mkuru akasanga vuto uyu muntu kenti mganizire vo mchita tengani chabe mafurutsi na ndiraba spakiseni mumperekeni Juda bose vanaripera vonchita Juda kumkara mubusa wabwino omwe afunisa kuti mbado wake upulumuke adali kulalikira exactly chomwe anauziwa na ndani na Joseph. So mubusa wina aliyense omwe atumikira utenga wa Mulungu ingati anatumiwa so sama chinja utenga. Amen. Oro mumuzonde bwanji, oro avale vadoti bwanji, oro aendere motoka yobira bwanji, oro aende pansi utenga wake so chinja. Because vamena aranga na eve ni vakuti kodi aba bantu bazadya ndikupulumuka kwa sifa. So mudara sitisapiti. Poka hapo mwata tipasa uyu mwana tipite nayo. Seme wenzewe na ile. Mudara ngaba jipota tenga briefcase bed pansi pa bed ya. Leta kuno tuone. Segula. Boro segula so pu. Baba ma dollars. Unuza tanga vikane hivi. Muntu wanu wamene mukamba. Mudara sanga kane yonse tizampelekera tikayesi. Muntu omwe ari kupulumusidwa Sagula Utenga ndiye chapa muntu cha utenga wangu wasiku yale. Juda sana virangane hivi vose amdara bandira ba Filipenjide. Sisi ndira matina kwerera nazo sina. Filipenjide. Uyu ndiye afunika. Amen. Tipite naye. So Juda anachita stick kulalikira pali chomwe chinali kufuniwa na ndani na Joseph. Iwe ndani kuingatira likira utenga tifuno ita stick pali chintu chamene chifuniwa na ndani. Dimuru. It ends there. Amen. Kulibe chinangwa. Wasira. Ukapeza msomera karambe so jomboro la mli kuchechi msomera na bora so. Sogore. Kuli mdima usogoro. Afuna kuti timuzive. John 17:3. Afuna kuti timuzive. Ndiponso tikamuziva tilo wafumwa kumwamba. Majibu ya ulibize kusomera jomboro la, ulibize kusomera karambe, ulikuchechi huko maya, ni mayouth. Mayouth wafunika ma games. Tie ni ground ba. Osa diakana ni chechi. Bara na mabuti. Ukawafunza soko ta guys, ni program ya kwanja ta ni chechi. Hii kuna Assemblies of God in Salvation. Hii ni Pentecostal holiness. So teach tama mpiki sana. Chichechi amtie. Verse ili party. Hadaya ni program chewa busa wanakwenda na program ya mushema nini. So wana mayouth wapaka wote. Baikonda na nini. Question ni yaputi. Uyu mbusa azuzana nazo za utenga wa chabe. Momwe Juda anachitira kwemba na nimatate wake. Kutinga nkare ndiye rasti boni asara eka. Tipase tipite naye. Because ndiye afunika. Amen. Kwa utenga watu ulipari Yesu Kristu kuti msogore vyo chitautaya time langana pari Yesu Kristu kuti siku na mawa ukapulumuke. Amen. Praise the Lord. Tiende nitamangiseni kwa kuchoka pari verse ya 5 tiende kufika pa verse ya 10. Genesis 43 osaita Genesis 43 ndiye bado utenga watu kufikira kwa mapeto. Genesis 43 verse. Taperera pa 5 so pa mienda pa 6 kufika pa 10. Verse number 6. And Israel said, wherefore dealt ye so ill with me, as to tell the man whether he had yet a brother? And they said, the man asked us straightly of our state and our kindred, saying, is your father yet alive? Have ye another brother? And we told him according to the tenor of these words. Could we certainly know that he would say, bring your brother down? And Judah said to Israel, his father, send the lad with me, and we will arise and go, that we may live and not die, both we and thou, and also with our little ones. Tipase tipite naye kuti tisafe. Ngani jirani ndio mchichewa kama mtamange. Ndipo Israeli anati ukamvera pali Israeli ni Jacobo. Ndipo Israeli
Israeli anati, chifukwa ninji munandichitira ine choipa chotero kuti munamuuza muntuyo muli ndi mpwanu. Ndipo iwo anati, muntuyo anatifunzisa za ife ndi za abale athu kuti atate wanu alipo. Kodi muli ndi mfana wanu? Ndipo tinamfotokozera iye monga mwa mawu omwewo, ngati tinadziwa kuti iye adzati idzani naye mfana wanu. So umuyama ndari kuwafunsa ma questions direct ka. So anyama ndabasibana nami anari kukamba chemazoro. Sitinaziwa kuti pastor azamfuna mfana wakaena. So sitinaona kuti kukabisana na mukuru mwalira ndigarumuso wakuita kuti bwera kuno kara muri bangati mfamily woto ona kuti kuoneka ni favor ati 8 akalibofuza na second question ya bamai banafa batate bati bali moyo mfana wako ni ndani anichite mungabwere naye ndipesi yamba kukwiya manja bwera naye eronja wina ngo anafa uyo azamuchitara umudala eni manje nkara word of command ngati simumbwera naye simuzaona kopera pitani usachitako arafika so mdara atandaura kuti choipa chomwe nakutsenza chete. So Judah anachita chilungamo. Tieni nayo pitirizani. I will repeat verse 9. I will be surety for him. For my hand shall thou require him. If I bring him not unto thee, and send him before thee, then let me bear the blame forever. Verse 10. For except we had lingered, surely now we had returned this second time. Verse number 10. For except we had lingered, surely now we had returned this second time. Verse yake ya 10. Pakuti tikadaleka kuchedwa mwezi tsopano titabwera kawiri. Iwo mudala tingovutana bali mwana. So nikuuza sembe unamba ijadena kuuza kudala pa yoti tiende naye. Pamene pa yasema unati pasiporo peti kamba sembe tinabwera kudala kachitu. Mayeta ngara tingo sobera so tingo futana tingo sobera so tachedwa no chedwa. So kuchedwa kwatu kulengesa ise kuchedwa kuona ngobe yake. Nipase Mateo pamoja tivera timasulire i verse atuza. Mateo 24 verse 14. Matthew 24. Kuchedwa kwatu panopeti kamba sembe tabwera na kachibiri. Maeta tingo vuta na pamene abai. Tingo vuta. Ero parasti manje ndipo ukuro vumera time yaenda na kuyenda. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. And then shall the end come. Iwe, sembe sikuvuta na pamene tivuta na iwe naini. Panopeti kamba sembe tabwera kachibiri so tabwera na vokuti. Vapwe. Manje kuvuta na pamene tingovuta na bali mwana. Ora tachedwa. Yes. Iwe taona kuti uyu utenga wa Yesu Kristo ziko sisira. Inga utenga wa Mulungu ukalipe kufika kumaiko yosiyana yonse. Bati chifukwa chakuti venda wakalikulalika mabaruni, venda wakalikulalika mabwaba, venda wakalikulalika vina. Tichedweka kubwera kwa mpulumusi wako. Because poka apo utenga watalalikirindwa kufika kuchimaliziro cha siku la pansi. Eve sasa oneka. So njema meno uona kuti pasatu marali kina chani ni Yesu. Iya tikalipo fika pale voyo, tikalipali cha 10. Mwatoziwa kuti watichedweka. Ukafika so ima uko bwanji uko, iya tikalina kalenda ya football. Nikuchacho kati atoke. Ukatamangira kukapusa na ngawazatu kwa tikalina amai wake. Tikalibeta mugwira. Mudala
tichedwa pano petikamba sembe tabwera kachiviri. Mudala wanji palasi bebe akuti okay pitani naye. Tengani mafruits, tengani vokudya vabwino vonukira muperekereni muntu uyo. Nanga pamene bapeti na kuuza last ye kuti mudala stipita kwingati stili naye. Sembe unakomera pano petikamba sembe tinabwera kachiviri. Chamene tiri kuralikira kungara ngati azitumiki autenga wa Mulungu ni chani. Kodi ndinu muri kuchedweka kubwera kwa mpulumutsi wanu kuti kasangalale naye Mose. Because sembe tiralikira utenga wa Mose iwe ndi ife. Pano pamene tiri kukamba so. Sembe tirangana che kumwamba kuti ukafunza kwa America so wakuza kuti ni Yesu. Ukafunza ku India wakuza kuti ni Yesu. Zimbabwe ni Yesu, ku Botswana ni Yesu, nanga ku Malaysia huko ni Yesu, nanga wa Indonesia wati kwanju huko ni ukameletea ni Yesu palipozi. Waziwa kuti mdala yandikira makonzepwe yake ya Bwana. Batu kudabwa che muno Zambia che ukafunza zo kuti alikiriki kwanju huko. Ndapata mdala kuno anenjingwe. Apa sota choka kumaoda. Maoda ya chani baba, Sagula niambira no bazakwana. Utoziwa tamdara mchedweka. Sasa bwera kachiviri uyu muntu matsopa. Nanga kumtendere. Ubera bota ayi kuno. Bata fenderako. Mwafenderako mwagwira chani baba. Pano metika mbasoteze kuma crusade. Mwachita chani ku crusade uko. Teze pa my election. So pano metika mba kwangena mbusa wanyowani patopwa. Waziwa kuti pachedweka. Kubwera kwa mpulumutsi wako. Juda kama kuti mudala ngati simasovera ameta chita. Sembe tabwera kachiviri. Wewe kucheche komwe uli kuyenda. Ni Yesu omwe wali kukupunzisa. Olokapena mukali kugwira za chabe za pazikona pansi. Ngati mukali kugwira za chabe za pazikona pansi. Careful. Uzafa utenga wa Yesu Kristo wachipulumutsi ukalibe kukufika. Masovera, bola, game, chombolo la kuchechi. Ila imuona bwanja pa yastina pereke bwino. Lembani listi ya bantu onsa na pereka chakuli. Utaona kuti Yesu kulibyo. Ni masovera mukali kusovera so. Juda na watate wake. Tiende naye, asinga ende naye muna paisa ujawinango wakudala pache. Hapo kwa mdara kapenda alikuveza chana alikale che abeza ko bezako na yeye. Nanga mdara kanita ilibwanje iti. Yo enda na mfano Juda sina kuimvera yokani. Dara iwe tichedwa. Juda sana Jacob sana alikusiona. Kuti aya maringa list ya mileti tagwira masovera mileti tagwira tichedwa kuza kwa mpulumutsi wako. Nifendeze. Tafika pali 10 taverenga na Mateo 24 verse yake ya 14. Utantauza kuti utenga ukalalikilibwa zikoronsera pansi. Then mudala ayandikira kubwera. Genesis 43 amene nifuna tifike kuchoka pa 10 tafika pa 10 muyambire pa 11 kufika pa 12. Nimvere kuti ni chani chili hapo. Verse 11. And their father Israel said unto them, if it must be so now, do this. Take of the best fruits in the land, in your vessels, and carry down the man a present, a little balm, and a little honey, spices and myrrh, nuts and almonds. And take double money in your hand, and the money that was brought again in the mouth of your sacks, carry it again in your hand. Peradventure it was an oversight. Mdara uyu mdara anali kuziva kuti uyu mundu ali kuzamena afuna izogula so bada system safu. Uyu mdara pamene afuna ni vaso. So musankire ni zabwino mumperekere uyu mundu because mpaso azatenga. Badukana na makombira ati nifuna kugula asakubwezera ndalama zako. So ndimeona kuti Jacob roho yamene anali kuplayinga pa utenga uyu ni ambiri. Musaende manja
nyamulani mpaso afuna safuna amatenga amamvera bwino bati futi musaperera kutengani makobiri dabo mumperekere. Okay, nipase ni Luka 16:13. Luke chapter 16 verse 13. No servant can serve two masters. If either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Exactly. Unipasa futi Matthew 26 verse 24. Matthew 26 verse 24. The Son of Man goeth as it was written, as it is written of him. But who unto that man by whom the Son of Man is betrayed? It had been good for that man if he had not been born. Yesu Opulumusidwa ni makobi. Ndipo mena kama kuti Jacob mdara, roho ya mena playing mdara wa ivutisa. Jacob Joseph safuna ndalama. Okay. Tamvera hapa kama kuti you can not serve two masters at a go. Either uzazonda ko uyu nokonda uyu, o konda uyu nozonda uyu. Okay. Joseph safuna ndalama. Jacob aziwa kuti kumutari uku sandara masafu. Tengani paso. Aziwa kuti paso atenga. Okay. Futi parasti tengani ndara mpereke uziwa tikagamba kuti Jacob ari kuplaying a role yoziva kuti mwana wanga ninamutuma ndine, because anatuma Joseph ni Jacob semesana mtume kuti kati ngoma brothers wako kumberere huko sembe Joseph sanaenda mwana wanga ninamutuma ndine potuma mwana wanga safuna zintu zamakobiri kuchita vata system because namutuma ine chifuka cha chikondi changa chamene nili nacho pali yeve kuti apite akaone wanzake. Okay. Yesu atumiwa na Mulungu. Mwana wanga upita pa ziko la pansi, kukafera ziko la pansi, kukavutikira ziko la pansi kuti lipeze chipulumuso. Ndakukonda iwe kulibe pa ziko la pansi wamene akondewa na Mulungu. Monga Mulungu amene akondera mwana wake. Ndakukonda iwe chifukwa cha chikondi chomwe ndili nacho pa iwe nikutuma pa ziko la pansi. Okay. Pa ziko la pansi suguliwa because chikondi chachokera kwa iwe. Joseph safuna zamakobiri. Joseph mpaso alandira. Yesu safuna zamakobiri kuti mfarisa utenga wake. Yesu mpaso alandira. Ndipo pamene umaona kuti mukamba kumukweza so muimba so ingati supenya bwino uitoona utali pakati patu pa why mpaso azimvera bwino noti mpaso yorembedwa zina lina iyo mpaso saifuna afuna mpaso yorembedwa zina lake. That's why unaona tikaimba gospel ati waimba gospel dununa waimba gospel waikako dununa kusai tu waimba gospel because waikako Yesu hapa so yankara gospel mpaso ili yonse yorembedwa zina lina si yake. That's why ku beam of grace in ministries si nyimbo zonse zomwe timaimba azilonga zina la Yesu timasanka nyimbo ingati nyimbo ikamba pali eve then ni mpaso yake. Amen. Ukapeza nyimbo ikamba ichi yakwela ikamba bona ichi si mpaso yake. Mpaso yake si diluted. Mpaso yake ni ukwana. That's why Jacob pamene achosa mpaso auza Juda kuti tenga mpaso ya bwino. Mutenga mpaso za bwino mumperekere muntu uyo. Saka kama tenga mpaso dobani pamene hapo. Paka socha beperekana. Juda tengani mpaso za bwino mumperekere muntu. Aziwa kuti mpaso amazipokelera. Nanga chogulisa makobiri
pamawu ya Mulungu yachoka kuti ngati ufuna kulalikira utenga wa Mulungu ise ndikafuna utenga wa Mulungu sititenga ndalama mumatumba mwako iya tichosa ndalama mumatumba mwako kuti tilalikire utenga wa Mulungu because ndikuza chosa ndalama mumatumba mwako iwe amene uri kumva utenga kuti tilalikire utenga wa Mulungu nawe ngati wakana kuchosa ndalama what next ni question aliyense mwatumikira utenga wa Mulungu kuti okay so chali kuni ma 10 transport ya wabusa vaendo olalikirira kukabango then ma members wabwera baka nakamse tina mtuma azasakia maero mazozambira jabata wabusa si wanaenda ma members wachabe so kani kwa kusoka ma 10 kwa hata wabusa wendekala ikirote ndiye tiba za simpasa yake tichosa mumatumba kuti tilalikire utenga. That's why Paulo akamba kuti ndinali kusemeza usiku ndi usana kuti ino ndisakuvutiseni pomwe ndili kulalikira utenga wa Mulungu. Sindifuna nkarachoremesa pa ino. Ngati natumiwa na Mulungu uyu zinga chida chomwe anakudalisa nacho kuti utakutumikire zina lake. Mugando mbera tikuza songani ndirama baba. Songani ndirama at least muona babusa bana birthday ka. So at least my elders tangu ni ma 2020 or ma 50. Ukazive chabe kuti uyu msogoleri kuoneka uzayaka kumenya na zibiri mukati muli. Nikumanga chena ntambo mwa mukazi kako pamoja. Kufikira bwerere akakonkoroka manje mumbweze pakuwa kutaka. Amen. Omwe Opulumusidwa Sagula Utenga. Utenga ni wafree. That's why Joseph pomwali kuchosa utenga satenga makobili because akatenga makobili augulisa utenga. Joseph inakutuma kama kachikondi katinga brothers wako Yesu Kristo ziko stinga wanonge pita mwana wanga kapumze ziko. That's why pamene Afrika iye akamba kuti munapokerera mwaulere ndiponso kapaseni mwaulere. Tenga wewe kugulisa pachoka kuti. Then ukafunza so mbusa paza kuza. Minister Sibanda sura likirapo. Kulibe wamene agulisa utenga wa Mungu. Utenga wa Mungu ufunika ndrama kuti uyende pasoko. Ameza na kweli. Okay, tuuze utenga wa Mungu kuti ugulisa bwana. Baona monga bangatenge mamiro matatikira matomato kuti pano twalikira utenga wa Mulungu. So wewe wafuna umvera bwerani na ndirama. Si washita so. Naza amapita ukapunzira. Abapunzira uti yayi ukalalikira ko pamono wangena ko pali marakai. Ukalalikira ko pamono wangena ko pali marakai. Uone. Ona hapa Jacob yanachosa ndirama kutaka kulevo kuti. Waone. So ukaona kuja kwa mimi ndirama zinali kubwerera kuja azibweza Joseph osaberenga kwa. Kaberenga okuzarubana. Kuperera cho pamene apa kuti anachosa ndrama double portion kuyenda kuti akampase mtumiki wa Mulungu Joseph. Double portion, ma dangerous givers. Apo yamba kupasa na mazina mchechi. Ni kuti kusaidi abaru kubapasa mani kuchira ma dangerous giver. No. Verenga kusogoro mvere pamene ikama Bible. Anakana ndarama tezo kuti mabwezereri ndarama. Awa siwagula. Awa utenga ni wawo wapulumuka. Ma Egyptians vena ngo wachoka kwa countries zibira ngo aba bagulise mtingani ndara baenda kupya bali beche. So omwe apita ku moto utenga amagura na kugulisa. Amen. But omwe apulumuka Sagula utenga nwafri nwaule. So tinagadikana tinasiyanisiwa so ukaona kwanza dedication children dedication envelope brown singati wabusa 550 kaka kamwiva mvumo ugura utenga. Iyo pamoja na wabusa bako mpita kumoto. Akakuza cha dedication. Wabusa vikalipo. Akute vikalipo. Kama mwana anapatwa ni wanyoa. Abusa mkabucha dedicator zakara mbusa. Hiyo haikuta kulepo nataka busa mwana mabosi. Vinasire. Uzibe kuti iwe masiana na wabusa wako. Wabusa wako wafuna kugulisa utenga because wali mbikira cha dedication kuti wapezeko brown imba. But you also kuti voice even vaule. Ukarangana panele kuchitika cha dedication kudala.
Panali kunkala tunkunda. Baza kesa mwazi. Tinapunzira last time. Kankunda kinga kesa wa mwazi. Kena ngo kamburuka kaenda. Katacha uza kufa kwa Yesu Kristo. Kena ngo katacha uza kuuka kwa Yesu Kristo. Kamburuka kaenda mwaule. But ile not ya impu osa jua nkunda. Leta chena imvaro mfana wanga. Kwa si. Akupeleka ku moto. Tia niperekezeni kwa nipangono tuone. Nifuna tiambile beta perera hapo. I think miende pari 19. Genesis 43:19 to 23. Kwa sababu pangono tisachita finalize manyamani. Genesis 43:19. Verse 19. And they came near to the steward of Joseph's house. And they communed with him at the door of the house. And said, "Oh, sir, we came indeed down for the first time to buy food. And it came to pass when we came to the inn that we opened our sacks, and behold, every man's money was in the mouth of his sack. Our money is full weight. Our money in full weight. And we have brought it again in our hand. And other money we have brought down in our hands to buy food. We cannot tell who put our money in the bag." And he said, "Peace be to you. Fear not. Your God and the God of your father hath given you treasure in your sacks. I had your money." And he brought Simeon out unto them. Okay. Ndipo anaandikira kwa za nyumba wa Yosefa. Ndipo ananena ndi iye pakomo la nyumba nati kuti kwamene watu wakambira pato. Utenga wa Josefa no bwino mani. Wakambira pato. Okay. Ndi iye pakomo la nyumba nati, "Mfumu, tinatsikira nditu mtawi yoyamba kudzagura chakudya. Ndipo panali pamene ife tinafika pa gono. Tinamasula matumba atu. Ndipo taonani ndalama za yense zinali kukamwa kwa tumba lache. Ndalama zatu mukulemera kwache. Ndipo tabwera nazo manja mwatu. Ndalama zina tatenga nizabweza kwa 22. Ndalama zina tatenga manja mwatu kuti tigule chakudya. Sitimziwa amene anayika ndalama zatu matumba atu." Ndipo iye anati, "Mtendere ukale ndi inu. Musaope, Mulungu wanu ndi Mulungu wa atate wanu. Mulungu wanu ndi Mulungu wa atate wanu anakupatsani inu chuma matumba anu. Ine ndinali nazo ndalama zanu." Pamenepo anawatulutsira Simeoni. Abanyamata analora Jacobo tapitani naye mfa. Banyamuka baenda, bafika chabe so. Bankara guilty weka, but ndalama zitubona nazo, tukapenda wanaibara. Manje kani ya bwina bindi besa bwina bali yako. Si banakambire panja, orokapenda kukambira mkati. Akutiwa naingirira pado. Leo naingirira pado, banamba kurakora manje. Ndiye pamene wachita analyze Utenga. Kuta kaya ingati msogoleri ndana naika ndirama matumba mwako. Pati ise testinali pia. Then uyu servant wa Joseph akamba kuti musadenkawa. Mulungu akuchitirani chifundo kupasani ulemerero, akupasani chuma. Apo ni pato. So musadenkawa nazo. Itabwera nazo ndalama times 2. Zija zomwe tinabwera nazo na zina ngotabwera nazo. Musavutike na mtima. Mulungu akupasani ulemerero.
akamba chabayo mawo akamba kuti Simeon brother wao anabwera amasulidwa kuchoka mndende ndipo anamuchosa pale abwera wa joina. Taona kuti pamene Mulungu akulandira so ufika so kuli zina zomwe zinali zomangika kuti sungate iwe kupita nazo ingati palibe confirmation ya chitika pali do ndiye irengesa kuti uzive kuti urowa urokapena surowa. Tikawerenga John 10:7 na 9. John 10:7 na 9 isatuza palikani atoka unati wantu vakambira pa do wanaye kutandauza waisi munangene mkati mulibe ulemu mungazikambira pa do. John 10:7 na 9 ikamba chani? John chapter number 10 verse 7. Then said Jesus unto them again, Verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. By me, if any man enter in, ye shall be saved, and shall go in out and find pasture. Uona kuti Simeon amasuliwa. Simeon amasuliwa kuzingwe zapaziko lapansi. Kuti arobe pa chigulu cha brothers wake ndiponso vasanganane limozi mu nyumba muri Joseph. Inkani vaikambira pa do doti kafunza Bible tatugoverenga kamba kuti Yesu Kristu ndiye dora kaena. Kutandauza kuti inkani chinali chofunikira kuti vakambire pa do. But do yomwe wadali kukambira inali do monga iliya. But ili kutionesa ise chimviri cha do ali Yesu Kristu anali kubwera kusogoro huko. So sikutawa watu wanali yeulemu abantu vanali kutiunikira ife zabwino zomwe zinali kubwera kusogoro. So Simeon amasuliwa muzingwe. Why Simeon amasuliwa? Juda abwera na muntu wamene alengesa kuti Simeon amasuliwe. Ikati mulaliki abwera kwa iwe alibe Yesu Kristu sakuonesa Yesu Kristu so zamasuliwa kuziko kwa mene uliru. Iwe ufunika ise tikabwera ulalikira Yesu Kristu tibwera kulalikira Yesu tikulalikira so uona kuti zingwe zakuziko lapansi ziyamba kuduka zeka so ndiponso umasuka unkala free. Juda sembe sana bwere na Benjamin kuli Joseph. Simeon sembe sana achoke. Simeon achoka kuzingwe zapaziko lapansi chifukwa kuti Juda abwera na Benjamin. Desmond ngataralika utenga wa Mulungu abwera kuli iwe sakuonesa Yesu Kristu suma suliwa kuzingwe zapaziko lapansi. Afrika kubwera kukuonesa Yesu Kristu kuti iwe umasuliwa kuzingwe zapaziko lapansi. So mubusa wako pamene alalikira utenga kodi akuonesa Yesu Kristu kuti iwe umasuliwa kuzingwe zapaziko lapansi. Ngati sawa kuonesa Yesu Kristu ukaliwomangiwa. Batunga sekerera so kansuli mjere. Suzu watu mjere. Ujumba so sekerera so every day. Uimba no imba. Akakuona so Juda. Akamba kuti ora usekerere boy. Akalibe kupwera Benjamin kuti umasuliwa. Iwa suziwa kuti uli mjere. So pamene tilalikira utenga wa Mulungu, tilalikira Yesu. Tienda na Benjamin kuti tikwanise kuona nkope ya Joseph. Because palibe Benjamin, nkope ya Joseph still one. Nipase Genesis 43, univerenge 24 kufika pa 26. Tisiriza. Verse 24. And the man brought the men into Joseph's house and gave them water, and they washed their feet, and gave their asses provender, and they made ready the present against Joseph. I'll read again. Verse 25. And they made ready the present against Joseph, came at noon, for they heard that they should eat bread there. And when Joseph came home, they brought him the present which was in their hand into the house, and bestowed themselves to him to the earth. I'll read again. And bowed themselves to him to the earth. Good. CiChewa. Ndipo munduyo analowetsa antu munyumba ya Yosefa. Taona kuti manje after kukamba pa door nkani ya chuma
Iya abauza kuti musade nkava popeza mulungu ali ndi inu akudalisani inu. Asiriza kuwauza izi zinthu ndiponso anabalobesa mu nyumba. Amen. Ingati siwana kambe pa do siwalowa mu nyumba because do ndiye Yesu Kristo. Kulibe wamene akwera kwa Atate osapita pa do pali Yesu Kristo. Uzati pali scanning machine hapa. Inaikiwa chabezo so pita ingati so pita hapa suro wa ufumu wa kumwamba. Mu nyumba ya Yosefa ndiye pomwe tilingalira pano kuti tikarowe tikasangana tikarowe ufumu wa kumwamba. Pali scanning machine hapa. Upita chabeso ista detect wa uya na hivi mtumba. Bakubweza. Uya na paso za ndani za Yesu. Murobe napite. Upite. Akamba kuti anawarobesa mu nyumba mwa Yosefa. Okay. Ndipo anakonzeratu mpaso asanafike Yosefa usana. Akamba kuti waroba cha mu nyumba wagaisa wanaibalira. Waona kuti nzeru zimachinja. Muntu ukapulumusidwa so. Nzeru zabo ziswitching achati pa waziba vomwe fungo chitika. Guys munooneta bwera simwa makobiri. Kani amakubiri nasarapa zikora pansi taroba mu nyumba unomweta roba ni mampaso unomweta roba ni moyimba cha kumwimbira mfumu kutakondwera sangarale unomweta roba muno ni mochura chabe zina lake ni kukamba chabe pali yebe amvera muno so tichite bwani koza ni maso zake tiri mu nyumba ya Yesu Kristo. Okay. Asana fike Yosefa usana chifukwa anava kuti azadya chakudya pamenepo. Nga vile bwanje weshuwa Yesu Kristo akuzadya walowese ni wana banga ndibwera kudya chokudya nawo. Orabuze ibo tikonzeka. Ngati ndiwakonzeka tudye naine ndifuna kutenge mwana wanga ubwere kudya chokudya naine. Fonse mangwandara Filipe nchito papa zikora basi. Usekera tebetudale kani pite nikadye naye. Ni ufumu wa batari, ufumu mwesukuta, ufumu wamene mtu sako yako. 26. Pamene Yosefa anaza kunyumba kwache, analowa nazo munyumba mpatso zinali mmanja mwawo. Na mweramira iye pansi. Tenta uzo tuwa wana worship utina ya. Aro wache Josefa so. Kumpembeza. Manje wana chiroto cha mena wauza wakali kunja huko. Juda sifa mene mwezo okana hivi kuti simzabibira mira hivi. Manje wana ni Juda mene simiyo ni bozi kutwa wazora zinanendera banenere kuti zakwanyirisika. Wachora chiroto chenda kuza tichafika. Bati sana wauze hizi anawasungira kama siku izafika kwenda za kuulirana. Tikarugovereka tifika cha sana na imozi zatulira zose. Na mweramira iye pansi ndipo anafunsa iwo za ubwino wao. Nati kodi Atate wanu ali ndi moyo. Anawafunsa maji za mdara manje. Okaramba uja amene munanena uja kodi alipo. Juda afunsa ali moyo mdara usavutikana naye. Okay. Nipase nitiberenga last verse. Genesis 45. Nifuna mliberenga kutoka pa verse 1 kufika pa 10. Nishitasiliza. Genesis 45. I'll start from verse 1. Then Joseph could not refrain himself before all them that stood by him. And he cried, "Cause every man to go out from me." And there stood no man with him, while Joseph made himself known unto his brethren. And he wept aloud, and the Egyptians and the house of Pharaoh heard. And Joseph said unto his brethren, I am Joseph. Doth my father yet live? And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence. And Joseph said unto his brethren, Come nigh to me.
I pray you. And they came nigh, and he said, I am Joseph your brother, whom you sold into Egypt. Now therefore be not grieved, nor angry with yourself, that you sold me hither. Now therefore be not grieved, nor angry with yourselves, that you sold me hither. For God did send me before you to preserve life. No. For these 2 years had the famine been in the land, and yet there are 5 years in the which there shall neither be earing nor harvest. And God set me before you to preserve you a posterity in the earth, and to save your lives by a great deliverance. So now it was not you that sent me hither, but God, and he hath made me a father to Pharaoh, and Lord of all his house, and ruler throughout the land of Egypt. Haste ye, and go up to my father, and say unto him, Thus saith thy son Joseph, God hath made me Lord of all Egypt. Come down unto me, and tarry not. Verse 10. And thou shalt dwell in the land of Goshen, and thou shalt be near unto me, thou and thy children, and thy children's children, and thy flocks, and thy heads, and all that you have. Ogu ndiye maingania. Ndipo Yosefa sana koza kuziretsa pamaso pa onse amene anayima naye. Yosefa babululu wake wali mu nyumba mwake. Bati chilamugwira ku mutima. Chisangalalo. Izasi chitambwanji ne. Abo bantu bafune kutima nizibe manji. Popeza zonse izi bapambana romba bafika pano paline. Turutsa antu onse pamaso panga. Ivesi maniovya. Josefa akangiwa kuzigwira. Nchito yochita mobilize ma brothers wake kubaleta pamozi ya kwana. Josefa mamene afuna kupulumusa vafika. Bachimvera kuweti amene akamba. Tawu ya kwana. Turuza wantu onse out banja. Why turuza wantu Josefa? Iwe vera kaliria. Josefa mamene aturutsa antu onse. Turutsa ali antu onse. Asa raeka na wabale wake mani. Afuna kuwa urulira kuti dine uja Josefa umwe muna bulisa imwe. Simafunika kumvera wena bantu akunja. Ifika siku yomwe lipenga izalira. Basi ndi kumwamba kuzasungunuka. Vane. Ifika de yomwe Yosefa azakangiwa kuzikontrolora kuti mbikizako pamoja. Mbikizako pamoja. Ripenga ikalira. Ndima mina uona kuti uli busy so na chikosi kumanja so. Yalira ripenga. Kuti uchitaye chifuta kumanja. Tawu yafika. Yosefa wayuturutsa wantu panja. Ntawu inafika kuti azululire iye zina lake kwa abale ache. Ndipo analira. Momveka ndipo anamva Aigipto, ndipo anamva amo nyumba ya Farao. Ndipo Yosefa anati kwa abale ache, ine ndina Yosefa. Ndina Yosefa kwa abale ache. Ine ndina Yosefa, kodi akali ndimoyo atate wanga. Kodi akali ndimoyo atate wanga. Ukamvera kuti Yosefa pomwe analira Aigipto anamvera. Ndanangalire pano Zambia ikamvere. Singamvere Zambia. Baada kama tikulira kwa Yosefa Aigipto inamvera. Ndiponso mu nyumba muri Farao banamvera. Nilipenga yomwe ikamika apa. Yomwe izalira izamveka kuziko kwina kuli konse.
ndipo abale ache sana kodza kumuyankha iye. Ipenga ikatiranga unga uwe sukwaniza kulangula kali kodza nikujenja machipa bino wabirira pamene apo. That's why akamba kuti abale bake siwanakwanise kumuyankha iye, pakuti anavutidwa pakumuona iye. Ndipo Yosefe anati kwa abale ache, muyandikiletu kwa ine. Na yandikira. Ndipo iye anati, ine ndine Yosefa mbale wanu, ine ndimwe munanigulitsa ndilowe mu Egypto. Ndimwe munanigulitsa. Yesu Kristo kamvera akamba sokuti mwaiwana ndimwe munanigulitsa, munanipachika pamudanda hapo mwanichana maneos. Ndiye amene akamba Yosefa kuti imwe abale ndimwe munanigulitsa. Zaisamaraiza, don't worry. Tsopano musapwetekwe akuti chisakuwabeni mu mtima, musadzikwiyire inu noka kuti munandigulitsa ine kuno, pakuti Mulungu ananditumidza ine patsogolo pano kuti ndisunge moyo. Abale musa nalikire Judas Iscariot nopusa maningi nimwe ya muntu jamu anagulisa Yesu shu after kwenda naye onani kuyipa kwa muntu uyu bati Peter naye ukaona kolewa shuonga kane Yesu akamba kuti musadeka wa musadzikwire inu noka kuti munandigulisa. Mulungu anandilora ine kuti ndipite patsogolo pano ndidzasunge moyo. Umoyo watu uli kuli Yesu Kristo. Why tisikwira teka? Why tikaripira Judas pochita pogulisa Yesu Kristo? Asokole. Nipaseni koni marema yali muri Luka 24. Muyambere pa verse ya 25. Ikani silize hapo. Luka 24. Starting from 25. Then said he unto them, O fools, and slow of heart to believe all that the prophet. Then he said unto them, O fools, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? Keep it just there. Iwe atuopusa au musazikwinyirile baba kuti munanigulisa. Ni Yesu yakamba mawali. Manje Yesu Joseph analikona kauli pamoja. Abale banga musazikwinyirile kuti munanigulisa. Mulungu analirora kuti nipite pasokolo nizasunge umoyo wanu. Then Yesu akamba kuti imwe watu opusa. So sikuna berenge Joseph. Chako bodenda urachana. Sindi wewe unatuma mwana kuti aenda kagulise. Sikufuna kwako. Ino wantu opusa imwe. Why simkurupirira kuti Yesu anali kufunika kuza paziko la pansi kuzafutika. Kuti zonse zinalemba kuli Mose, zonse zinalemba wa mwaneneri, zonse zinalemba muri masalimo kuti zikwanirisike. Ngati so kurupirira, ngatumvera na chifundo Yesu. Sorry. Maneo ziaje. Yezi yatali maningi. Sorry Yesu. Ndopusa. Sangalala kuti zikomo. Because maneo zezo kuti kongena pali ina. Ali mulandu yanamungena. Nikufuna kwake kuti azakupulumuse iwe. Utendaula chani. Kodi Judas Iscariot manyiwa mwika pati. Muyamikire kuti azikomo kuti Mulungu anamusankha. Kumuchoza machikulu so kumusebenzesa kuti chito ya Mulungu ikwanikisiki. Amen. Nanga Peter, wewe ukana Yesu katatu, uti kwa mzakale kati Peter. Wanataka wanapita. Yameneyo nipaseni kodi 44 na 45. Verse 44 of Luke. Ati Peter na sokoleza madingi na Judas Iscariot. Wajawatu. And he said unto them, Anati kwa hiyo, these are the words which I spake unto you while I was yet with you. Peter ndiye bila momena alikuza nikali nayo nikalibe kufa kuti niuke.
that all things must be fulfilled, kuti zonse zifunika kukwaniritsidwa, which were written in the law of Moses, zolembedwa m'chilamulo cha Mose, and in prophets, ndiponso ndi mwa aneneri, and in the Psalms, ndiponso ndi muli masalimo, concerning me. zonse zilankhula pa ine. Kuti bwanji manje? Then opened ye their understanding, that they might understand the scriptures. Pita tikamuleta tapita wona wopusa maningi. Ungakane Yesu katana. Akuzata mbale wanga. Panja nishini zovalika baba. Ndewe Judas unengeni wana chapter. Yeze zovalika bacha. Muntu okera raporo ukisegura pa malasti. Ndimbe amina akuza kuti awina court case so Judas awina mkodo anyamata. Werekani verse ya parasti yo. Akamabonja. Then opened ye their understanding, Kuti wachite bwanji? that they might understand scripture. Because so na very scripture. So na understand scripture. Usiriza ungotukwa naso. Ulipa pupeti. Ungotukwa naso ungonyoza so. Ungonyoza so. Ulikukua. Ni chani msogoreri. And said unto them, Eh. thus it is written, Eh. and that it was necessary for Christ to suffer and to rise from the dead on the third day, and that repentance and remission of sin should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Waona kuti ava tifunika wayambikira. Chito inakwiriwa. Ya mtanda wa Yesu Kristo. That's why Joseph akamba kuti musazilirire inu no musakwinyirire abali. Munangosebenzesewa kuti mission chite bwanji isiri. Chakuru chakuti yasiya balomba mapurumuka. Taona manje munani kulisa ndimo mukutia pamosi na Joseph munyumba. Wewe taona kuroba munyumba kwa Joseph sikuperera hapo. Kuli ziko, kuli landi yomwe ijuliwa pali Joseph. Yamene yochedwa Goshen. Ndipo mene baloba kuzakara. Ndiponso ndikunkara kwa muyayaya. Ndikunkara kwa mwezi kukota. Joseph unali mtunzi wa Yesu Kristu. So Yesu Kristu ali na maro yomwe ali kutikonzera sopano. Kuti pamene tili kupita, pomwaza sasa kuzatitoa. Tipita naye. Ndiponso tikankale mziko la Goshen. Umwe tizaende okara. Umwe Joseph anankala ndi abale yake. Musazilira abale. Usamverera chifundo Yesu kuti anafera pamtanda. Sekerera. Pamene wayimirira usangalale so kuti azikomo. Kuti zona nizaroba. Because weweka ukaseguliwa zero. Ndiwo zaziva kuti Goshen tizaroba. Mulungu adalise mau ake ndi onse omwe anali kutitsatira ndingoti Mulungu akudaliseni kuti mumvesese.